menggunakan gitar. Pada perlakuan pertama, perlakuan kedua, dan perlakuan ketiga. Dan dapat disimpulkan, jika panjang bawahnya itu semakin pendek, maka frekuensinya semakin tinggi. Pada percobaan kali ini, kita menggunakan seruling. Pada perlakuan pertama, kita menutup semua lubang. Pada perlakuan kedua, kita membuka sebagian lubang. Dan pada perlakuan ketiga, kita membuka semua lubang. Dari perlakuan yang telah dilakukan, kita dapat menyimpulkan bahwa semakin banyak lubang yang ditutup, maka frekuensi yang didapatkan akan semakin tinggi. Perlakuan pertama, lubang ditutup semua. Perlakuan yang kedua, lubang dibuka satu persatu sampai semua terbuka. Jadi kesimpulannya, semakin banyak lubang yang ditutup, maka semakin rendah frekuensinya. Dan ketika lubang dibuka, frekuensi akan semakin tinggi. Pada percobaan kali ini, kita akan menggunakan media botol kaca. Yang pertama, ini botol kosong. Lalu yang kedua, botol berisi air, ini setengahnya. Lalu dan botol yang berisi air hampir penuh. Perlakuan pertama kita lakukan dengan meniupnya. Pada perlakuan kedua, pada botol ketiga. Nah, dari perlakuan yang telah kita lakukan tadi, kita dapat mengetahui bahwa suara yang dihasilkan pada botol yang berisi air hampir penuh itu lebih nyaring. Itu kenapa? Karena panjang getaran pada botol yang berisi air hampir penuh itu lebih pendek. Jadi frekuensi yang dihasilkan itu jauh lebih besar dibandingkan dengan botol kosong. Itu panjang getarannya semakin panjang, maka frekuensi yang dihasilkan itu semakin pendek. Perlakuan pertama saat botol ditutup. Pada perlakuan kedua dan pada perlakuan ketiga. Jadi dapat disimpulkan bahwa panjang getaran pada botol pertama ini lebih panjang daripada botol yang ketiga. Sedangkan frekuensinya botol pertama lebih tinggi daripada frekuensi botol ketiga karena massa pada botol ini itu masanya hanya botol ini. Sedangkan pada botol ketiga itu massa botol ditambah massa air. Sehingga frekuensi botol ketiga itu lebih rendah daripada frekuensi botol yang pertama. Pada percobaan kali ini, kita menggunakan media gelas dan air. Untuk yang 3.
Pada perlakuan pertama, gelas diisi dengan sedikit air. Dan kita lihat bunyinya. Untuk perlakuan yang kedua, gelas diisi air 3/4. Dan yang terakhir, gelas diisi air penuh dan kita bisa mendengarkan bunyinya.